Terre monum et invisibilium, et in unum Domnium Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula. Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non fatum, consustantialem Patri, perquem omnia fatta sunt. Qui proter nos homines, et proter nostram salutem descendi de celis. Et incarnatus est de Spiritus Sanctus Maria Virgine, et homo fatus est. Crucifixus etiam pro nomine sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. E resurrexit tertia die secondo scripturas, et ascendit in celum et sedet ad aestram patris. Et iterum venturus est cum gloriae judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui est Patre Filioque procedite, qui cum Patre Filio simul adoratur e cum glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam confitur unum battisma in remissione peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Et habet confitebuntur celi mirabilia tua Domine, veritatem tuam in ecclesia sanctorum. Alleluia, alleluia. Orate, fratres. Suscitus ad Dominus sacrificium de manibus tuis, adotem et gloriam nomis tui, adoptatem corporos conductus qui Christus tuis sancte. Thank you.
per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, come salutare te Domine suppliciter exorare, gregentum pastor eterne non deseras, se per beatus apostolos tuos continua protezione custodies. Uti isdem rectoribus gubernetur, quos operis tui vicarios, e idem contulisti presse pastores. Et ideo cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominationibus, cumque omni militia celestis exercitus, in nun gloria tue canimus in fine dicentes, Santus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra, gloria tua Osanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Osanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum, oremus, precetti salutaribus moniti e divina istituzione formati undemus dicere. Pater noster qui es in cieli, santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis odie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, e ne nos inducas in tentazione. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini si semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non son dignus. Domine, non son dignus. Domine, non son dignus.
Et habitur justus in Domine sperabit in eo, e laudabuntur omnes recti corde, alleluia, alleluia. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus, tribu an nobis quesumus Domine continuum tua sancta presidium, quo beati marci evangeliste tui precibus, non sabondibus semper tue antur adversis. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, sacramenta quesumsimus quesumus Domine, e spiritualibus nostri instaurant alimentis e corporalibus tue antur auxiliis. Vota nostra quesumus Domine più favore prosequere, ut dum dona tua in tribolazione percipimus, de consolazione nostra in tuo amore crescamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, e te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, ite missa est, Deo gratias. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria a tibi, Domine. Nello tempore dissit Iesus discipulis suis, modicum eam non videbitis me, et iterum modicum videbitis me, quia vado ad Patrem. Disserunt ergo est discipulis eius ad invicem, quid est hoc, quod dicit nobis, modi come non videbitis me, et iterum modi come videbitis me, e quia vado a Patrem. Dicebant ergo quid est hoc, quod dicit modicum, nescimus qui loquitur. Cognovit autem Iesus, e quia volebant eum interrogare, dissit eis, de hoc queritis inter vos quia dixi,
modi come non vi debitis me, et iterum modi come vi debitis me. Amen, amen, dico vobis quia, plorabitis e flebitis vos, mundus autem gaudebit. Vos autem contrista viminis et tristitia vestra, vertetur in gaudium. Mulier cum parit et tristitia mabet, quia venit ora eius, cum autem peperit puerum, iam nomemini pressure proter gaudium, quia natus est homo in mundum. E vos igitur nunc quidem et tristitia mabetis, iterum autem videbo vos, e gaudebit cor vestrum, e gaudium vestrum, nemo tollet a vobis. Deo facies. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve. A te sospiramus gementes efflentes in ac lacrimarum valle. Eia ergo, Avvocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posto che exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo, Maria. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Oremus Deus, refugium nostrum e virtus populum, ate clamantem propitius espice, et intercedente gloriosa, et immaculata Virgine Dei Genitrice, Maria. Cum beato Iosef eius sponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus santis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltazione, sancta matis ecclesiae pecies et fudimus, misericos et benignos exaudi per unde Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michaele Arcangele, defende nos in pregio, contra nequitiam et insidias diaboli est oppresidium. Imperit illi Deus supplices Dei precamur, duque princeps milice celestis, Satana maliosque spiritus malignos, qui a perdizione animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Jesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Jesus sacratissimum. Miserere nobis. Regina Celi, l'Eterna, alleluia, quae meruis te portare, alleluia, resurrexit, sicut dixit, alleluia.